Governu Japaun liuhusi Japan International Cooperation Agency, JICA, oferese kareta box no forklift 15 ba Ministériu Saúde. Serimónia entrega kareta box no forklift 15 ba Ministériu Saúde simu direta husi Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo iha Salaun Madre FMA, Comoro, Dili, segunda-feira ne'e. Kareta box no forklift ne'ebé entrega husi reprezentante JICA Kogoto, marka mós prezensa husi Diretór Ezekutivu SAMES, Santana Martins, no Diretór Saúde Munisípiu 12 no RAEOA. Fasilidade transporte sira-ne'e sei utiliza husi Servisu Autónomu Medikamentu no Ekipamentu Saúde, SAMES, atu fasilita tula ai-moruk husi nasionál ba munisípiu sira. Reprezentante JICA Kogoto iha nia diskursu hateten, nu'udar parseiru di'ak ba nasaun Timor-Leste, JICA tau atensaun másimu no iha kompromisu atu ajuda no fó solusaun atu hadi'a setór saúde, liuliu durante pandemia. As a good partner of Timor-Leste, who have been working closely with the government of Timor-Leste, JICA have paid close attention and has a commitment to have a better solution in improving the health sector, especially during this situation against COVID-19 pandemic. Entretantu, Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo esplika, transporte sira-ne'e la'ós de'it iha SAMES, maibé sei oferese ba munisípiu 12, inklui mós RAEOA. Governu entrega transporte ba distribuisaun ai-moruk. Ne'e transporte sira-ne'e la'ós haree de'it ona ba SAMES, maibé ita mós aloka transporte sira-ne'e mós ita mós haree cool box, crack box, ne'ebé mak ita sei oferese ba munisípiu sira. Entaun ba oin ne'e munisípiu ida sei iha crack box ne'e ida. Para atu bele ajuda lori ai-moruk bainhira kuandu SAMES distribui ba iha munisípiu, sira distribui tutan ba iha sentru saúde sira ou postu saúde, depende ba sira-nia jestaun halo oinsá atu bele lori ai-moruk sira-ne'e ba fatin ne'ebé mak rurál tebetebes. Transporte ida-ne'e mak sei ajuda sira. Entaun, ami atividade. JICA fiar katak liuhusi kooperasaun ne'e sei fasilita timoroan barak asesu ba servisu saúde ho kualidade. Reportajen Justino de Araújo, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.